Apa kabar kawan semua? Kita jumpa lagi di channel Koh Acin TV. Rak ndeleng, rak marem. Pada video kali ini kita kembali mengupdate tanaman jagung biji 18 yang sebelumnya menggunakan jarak tanam rapat dengan sistem atau metode tanam zigzag. Jadi hari ini sudah 50 hari setelah tanam. Nah, bisa kawan-kawan lihat sudah mulai muncul bunga itu. Ini jagung yang sebelah utara, sebelumnya kita update tanamannya kurang maksimal, jadi agak terlambat. Tapi yang selatan yang sudah maksimal itu cukup gemuk, lebih duluan untuk berbunganya. Hanya saja musibah datang ketika 47 hari setelah tanam. Bisa kawan-kawan lihat, ini tanaman jagungnya roboh. Jadi pada 26 Mei 2022 kemarin itu di wilayah kami di Kabupaten Kudus terjadi hujan dengan intensitas yang sangat lebat disertai angin yang kencang, sehingga mengakibatkan tanaman jagung yang ditanam dengan jarak tanam rapat ini tidak kuat menahan terpaan angin dan juga derasnya hujan yang turun, kawan-kawan. Padahal kalau kita lihat ini sudah berbunga seperti ini, tinggal menunggu waktu saja pengisian kelobotnya. Nah, ini merupakan sebuah kerugian bagi petani, yang mana menjadi salah satu kendala yang harus dipersiapkan dari awal, diperkirakan dari awal. Jadi musibah seperti ini di cuaca yang ekstrim, karena ini tidak bisa ditebak, kawan-kawan. Memang harusnya ini sudah musim kemarau, tapi kenyataannya masih terjadi hujan yang cukup lebat. Dan ya seperti ini hasilnya, kawan-kawan. Jadi satu, untuk evaluasinya mungkin barangkali ada kesalahan karena ini terlalu rapat ya, kawan-kawan ya. Ini menjadi evaluasi. Karena terlalu rapat juga mungkin itu menjadi pengaruh robohnya tanaman jagung ini. Dan juga yang tinggi-tinggi ini yang banyak yang roboh ya. Yang pendek masih aman. Ini sangat-sangat disayangkan sekali. Yang selatan itu malah roboh. Yang tinggi, yang gemuk malah roboh semua itu ya, kawan-kawan. Sangat-sangat kita sayangkan. Ya inilah rezekinya. Ini tinggal pasrah saja karena sudah patah ini. Bisa dilihat itu pohonnya patah. Kita coba turun ke bawah, kawan-kawan. Oke kawan, ini jagungnya coba kita lihat, ini patah, jadi sudah tidak ada harapan lagi, tinggal pasrah saja. Padahal jagungnya ini cukup besar dan berpotensi, tentu saja kalau batangnya besar seperti ini berpotensi untuk menghasilkan tongkol yang besar pula. Nah ini kondisinya seperti ini. Jadi informasinya jagung biji 18 ini menghabiskan bibit kemarin 2 kg lebih lah ya, hampir 2,5 kg. Ini tinggal menunggu hasil akhirnya saja, dipasrahkan saja ini ya, dapat berapa saja nanti, semoga saja tetap bisa mengganti modalnya. Nah, ini karena yang punya Bapak Kiai Haji Sugianto, sesepuh di desa kami ya, simbah kami itu, beliaunya sudah agak down ya. Jadi sudah cukup pasrah melihat kondisi tanamannya seperti ini. Begitu kawan-kawan. Coba kita lihat lagi yang tanaman yang gemuk yang ada di selatan yang roboh. Oke kawan, ini tanaman jagung yang masih pendek ya, ini yang terlambat pertumbuhannya.
masih aman dari terpaan angin. Nah gitu ya, lihat yang ada di pinggir selatan. Ini jagung yang gemuk. Kita coba lihat. Nah, roboh semua. Sangat disayangkan sekali ini roboh semua. Tidak ada yang tersisa yang gemuk ini. Harusnya ini kalau masih bahasanya sini doyong ya. Tidak patah, batangnya bisa diberdirikan lagi nih. Mungkin saja masih bisa ada harapan. Coba nanti kita akan lihat apa dari Kiai Suginya, apakah nanti mau untuk ikhtiar mendirikan jagung ini lagi. Begitu kawan-kawan, update yang bisa kita lakukan, semoga dapat menginspirasi. Ini sebagai bahan evaluasi untuk tanam jagung jarak rapat, bahwa hasilnya bisa dikatakan tidak tahan dengan terpaan angin. Jadi kalau ingin menanam jarak tanam rapat, kalau bisa menghindari yang bulan-bulan yang diperkirakan tidak ada angin kencang. Begitu kawan-kawan. Jadi jangan sampai nanti terjadi roboh seperti ini yang menyebabkan kerugian bagi kita sendiri. Jangan lupa dukung channel kami di channel Kohajin TV agar selalu berkembang di YouTube dengan cara klik subscribe dan bunyikan loncengnya untuk mendapatkan update terbaru dari channel kami di channel Kohajin TV. Rak ndeleng, rak marem. Terima kasih, sampai jumpa.